Llyfr y datguddiad ar bennod gyntaf i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y fôr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Gawn ni addoli nawr te ymhellach gyda'r emyn cyntaf. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau ei hun. Mae'n darlleniad ni, y darlleniad nesaf heno, o lythyr Paul at y Philippiaid, pennod 3, adnod 1, i bennod 4, adnod 1. Philippiaid, pennod 3, adnod 1, i bennod 4, adnod 1. Bellach y gyfeillion llawenhewch yn yr arglwydd. Nid yw ysgrifennu'r un pethau atoch yn drafferth i mi, ac i chwi y mae'n ddiogelwch. Gwyliwch y cwn, gwyliwch y drwg weithredwyr, gwyliwch y rhai nad ydynt ond yn gweudir cnawd. Oherwydd ni yw rhai gwir enwededig,
ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw, ac yn ymfalchio yng Nghrist Iesu, heb ymddiried yn y cnawd. Bod gennyf o'm rhan fy hun, le i ymddiried yn y cnawd hefyd. Os oes rhywun arall yn tybio fod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, rwy fi yn fwy felly. Wedi enweidi arnaf yr 8fed dydd, o hil Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith yn Pharisead, o ran sêl yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith, fel oedden nhw'n ei deall i, yn ddi-fai. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, rwyf yn nawr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny, hyd yn oed, rwyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled. Ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd, yr un y collais bob peth o'i herwydd, rwyf yn cyfrif y cwbl yn sbwriel, mwyn i mi ennill Crist. Am cael ynddo ef, heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun, sy'n tarddu o'r gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist. Y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail neu trwy ffydd. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef, fel y ca fi rywfodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond rwyf yn prysuro ymlaen, mwyn meddiannu'r peth hwnnw, y cefais innau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Gyfeillion, neu frodyr, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn o'r tu cefen, ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen, rwyf yn cyflymu at y nod. I ennill y wodd yw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Pob un ohonom felly sydd ymhlith yr aeddfed, dyma sut y dylai feddwl. Ond os ydych o wahanol feddwl am rywbeth, bydd atguddiad Duw hyn hefyd i chwi. Ond gadewch i ni ymddwyn yn unol ar safon yr ydym wedi ei chyrraedd. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion, a daliwch sylw ar y rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych ynom ni. Oherwydd y mae llawer, rwyf yn fynych wedi sôn wrthych amdanynt, ac rwyf yn sôn eto nawr gan wylo, sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distryw yw ei diwedd, y bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Pobl a'i bryd ar bethau deiarol ydynt. Oherwydd yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff isel wael ni, ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef, trwy'r ners sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Am hynny, fy nghyfeillion, anwyliad yr rwyf yn hiraethu amdanynt, fy llawenydd am coron, safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd, fy nghyfeillion annwyn. A diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni gydweddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd heno o gael dod i roedfa newydd, am gael dod yma i gwrdd â Duw. Ac dyna ein nod ni, dyna'n disgwyliad ni arglwydd, a dyna da ddewi di i ni'n credu hefyd. Ac i ni felly yn dod nawr mewn gweddi
I alw arna ti, i'th addoli di, ac i'th geisio di gyda'n gilydd. Yn gyntaf, i ni'n daddoli di arglwydd. Ti yw arglwydd y lluoedd a brenin y gogoniant. Ti yw Duw y diwiau, y gwir arbywiol Dduw. Ti yw Iawe, y tad, y mab a'r ysbryd glân, yr holl alluog, yr holl gyfoethog, yr holl bresennol, y Duw trigarog a graslon, y Duw sanctaidd a glân a ffyr, sy'n trigo yn y goleuni na all neb gyrraedd ato. O arglwydd, i ni'n plygu ger dyfron di, i'th addoli di o arglwydd, ac i roi mawl a diolch i ti unwaith eto heno. I ni eisiau cydnabod mai ti sydd Dduw, ein creawdwr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr o arglwydd, ac i ni yn llawenhau wrth feddwl bod ni'n cael dod ger dyfron di fel ein tad yn y nefoedd. Ac i ni'n diolch mai dyna y berthynas sydd gyda ni, gyda thi yn yr arglwydd Iesu Grist. Trwy i ni gael gras i'w dderbyn ac felly cael yr hawl i ddod yn blant i Dduw. A dod i berthynas newydd gyda thi arglwydd, perthynas o gariad, cwlwm o gariad, cyfamod o gariad yn Iesu Grist gyda Duw ein tad. Ac i ni'n diolch i ti am hynny. Ac o arglwydd i ni'n diolch ac yn canmol dy ddaioni unwaith eto i ni arglwydd. Diolch am gysgod, bwyd a dillad, am dy rasysau, trigarog bob dydd o arglwydd. Ac i ni'n gweddio nawr gyda'n gilydd deled y deyrnas. Sancteiddiau'r dy enw yn gyntaf. O arglwydd, helpa ni ogoneddu dy enw di, helpa ni ogoneddu ein Duw ni yn yr addoliad heno, wrth gwrs, ac yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Plis helpa ni arglwydd i fyw fel rhai sydd â Duw gogoneddus yn dad iddyn nhw. Helpa ni dogoneddu di felly yn ein bywyd yn ogystal â gyda'n gwefusau arglwydd. Ac i ni'n gweddio deled y deyrnas a gwneler dy wyllus. Arglwydd, i ni'n diolch am ddyfodiad y deyrnas i'r byd. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu sydd wedi dod ac wedi cyhoeddi bod y deyrnas wedi dod, bod y deyrnas wrth law ac wedyn wedi dod yn agos. O arglwydd, diolch, mai fe yw y drws i'r deyrnas. Mai fe yw y brenin sydd yn teyrnasu. Diolch bod popeth yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch eto amdano fe heno arglwydd. I ni'n diolch am ddiwdod mewn baban a ddaeth i'n byd ni. I ni'n diolch am ras ein harglwydd Iesu Grist ac yn gyfoethog iddo fe ddod yn dlawd. Ein mwyn ni gael ein cyfoethogi trwy ei dlodi ef. O, i ni'n diolch arglwydd. I ni'n diolch a diolch bod yr efengyl yn seiliedig arna ti. Ar ddaioni Duw, ar ras Duw ac ar allu Duw. Nid ein gallu ni. Ti arglwydd sydd wedi dod yn ni'n agos, ein ewyllus ni oedd mynd yn bell. Dyna natur ni, oedd pellhau a chefnu o arglwydd. Ond ti, trwy dy ras, sydd wedi ein cymodi ni. Ti sydd wedi dod â ni yn agos trwy yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n gweddio arglwydd ehanga derfynau dy deyrnas. Deled y deyrnas o arglwydd yn ein plith ni fan hyn, yng Nghymru o arglwydd, yn ardal Llanelli. I ni'n cyflwyno gweithgareddau'r eglwys hon a gwaith eglwysi eraill sydd yn cyflwyno gair Duw fel gair Duw ac yn cyflwyno'r efengyl o arglwydd. O nertha ni, ac i ni'n gweddio trwy ein tystiolaeth ni a'r llestri pridd fel ag yr un i arglwydd, a byddi di yn galw eto rhai at Iesu Grist. Ac byddan nhw'n dod o dywellwch i oleuni o feddiant Satan at y Dduw. Ac i ni gallu gweld o arglwydd yn blaen llawer o'n cwmpas ni yn ddall ac yn farw yn eu camweddau a'i pechodau. Hyd yn oed rhai sy'n clywed yr efengyl fan hyn arglwydd. Maen nhw'n farw
O, arglwydd trigar ha yw ein gweddi ni ac ymestyn dy deyrnas. Hynny ei lles nhw, arglwydd, lles yr enaid anfarwol sydd gyda nhw, ac gogoniant i Iesu Grist, wrth gwrs, yn ein hardaloedd ni. Ac i ni'n cofio am ardaloedd eraill, i ni'n cofio hyn o eto am Victoria, ein cenad neu'r cenhadwr cyswllt sydd gyda ni yng Ngogledd Macedonia. Diolch am y waith a'i lafur o arglwydd, yn efengylu, yn mynd o gwmpas, yn siarad am myfyrwyr ac eraill am yr arglwydd Iesu. Defnyddia fe, bendithia fe, ac yn ei bregethu a'i ysgrifennu a popeth mae'n wneud arglwydd, dy fwyn di ac yn dy enw di bendithia fe o arglwydd, yn gofyn ti gadw fe, rhag yr un drwg wrth gwrs, ar ymosodiadau fydd yn dod. I ni'n gofyn i ti arglwydd i'w bendithio fe yn helaeth. Fel i ni'n gweddio dros weinidogion yn ein hardaloedd ni hefyd, wrth gwrs. Pob un sydd yn llafurio yng ngwaith yr arglwydd a gwaith yr efengyl, a'r tystion sydd gyda ni sydd yn mynd o arglwydd, a'r gweithwyr, i ni'n diolch am ein gilydd o arglwydd, ac yn gofyn, ymestyn dy deyrnas, dyle dy deyrnas o arglwydd, i ni'n diolch bod yna gynllun mewn lle i ddod â meibion lawer i ogoniant. Ac arglwydd, dere nhw mewn, i ni'n gweddio, dere nhw mewn, yn ôl dy ddewyd ac yn ôl dy fwriad, ac wedyn bydd yr arglwydd Iesu yn dod nôl, wrth gwrs. I ni'n diolch am ei ddyfodiad cyntaf, i ni'n diolch am ei fywyd glân, i ni'n diolch am yr iawn a dalwyd ar y groes, ac am yr atgyfodiad a'r esgyniad, yr eisteddiad, am anfoniad yr ysbryd glân, ond diolch, mae'n dod nôl eto. Diolch bod e'n dod i'n cyrchu ni, diolch bod e'n dod i gwblhau ein iachawdwriaeth ni arglwydd, ac i fod yn farnwr y byw a'r meirw. Arglwydd, i ni'n edrych ymlaen. Dere, arglwydd, i ni'n diolch bod ti'n amyneddgar, i ni'n diolch bod ti'n rhoi cyfle tra bod i'n ddydd gras i bobl i edifarhau, ac i ni yn deall bod yna ragor i ddod, neu bydde ti wedi dod yn barod. Ond mae yna hiraeth i ti ddod hefyd, arglwydd, i adfer pob peth fel y dyle fe fod, o dan dy frenhiniaeth di, o dan dy lywodraeth di. Ac arglwydd, i ni gael bod yn berffaith, i ni gael bod yn debyg i Iesu Grist, ac i ni gael bod mewn corff newydd, mewn nef newydd a deiar newydd, gyda gwir gyfiawnder yn teyrnasu. Arglwydd, dere, i ni'n gweddio. Ac arglwydd, helpa ni gofio, fel ni wedi darllen nawr, dyw'n dinasyddiaeth ni ddim o'r ddeiar yma nawr o arglwydd. Diolch bod ni'n blant yn nef, bod ni wedi cael ein geni o ddichod nawr, ac bod ni'n etifeddion yn nefol wlad. Arglwydd, nertha ni i fyw fel Pererinion felly nawr, dieithriad ac affridion i ni, a helpa ni gyda hynny o arglwydd yn ein bywyd o ddydd i ddydd. Maddau ni yn pechodau arglwydd, fel i ni yn maddau i'n dyledwyr, ac cadw ni rhag profedigaethau arglwydd a themptasiynau, ac os ydyn nhw'n dod, pan maen nhw'n dod, gwared ni rhag y drwg, a gwared ni rhag yr un drwg o arglwydd. Nertha ni nawr yn y frwydr yn erbyn trygioni o ddydd i ddydd. Please, helpa ni i lynu wrth y wynwydden, wrth yr arglwydd Iesu, i aros ynddo fe, fel bod ni'n dwyn mwy o ffrwyth gogoniant i'w enw. Arglwydd, derbyn ni nawr, derbyn ein diolch ni. Siarad yn ni hyn o eto trwy'r gair, helpa ni sylweddoli bod bywyd y Cristion yn aml iawn yn fywyd o gystuddiau, a hynny yn enw Iesu Grist. Ac helpa ni ddeall hynny beth mae hynny'n golygu o arglwydd yn y darn sydd gyda ni heno nawr. A helpa ni i weld y dirgelwch rhyfedd sydd wedi dod yn amlwg yn yr efengyl yn dod i bawb trwy'r byd i gyd, yng nghyfnod nawr y Testament Newydd, ac yng nghyfnod dyddiau gras yr Eglwys. Ac arglwydd,
bendithia ni felly, a bendithia ni wrth fwrdd yr arglwydd, wrth i ni gofio yr aberth, wrth i ni gael cymundeb gyda thi arglwydd, wrth y bwrdd, gyda'r elfennau syml. Bendithia ni yn y cyfan i ni'n gweddio. Dyma'r moddion gras arglwydd, ac i ni moyn gras i ddyfalbarhau, i ni moyn gras i dyfu, i ni moyn gras i newid o ogoniant i ogoniant. Bendithia ni nawr heno, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr te, mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwella ei glwy, yn lladd ei ofnau trist. Wel, ni'n troi nôl nawr te at lythyr Paul at y Colosiaid, pennod 1. Newn ni ddarllen y paragraff ola o'r bennod i'n atgoffa'n hunain, 24 i 29. Yr wyf yn awr yn llawen yn fy nioddefiadau drosoch ac yn cwblhau yn fy nghawd yr hyn sy'n nôl o gystuddiau Crist, mwyn ei gorff, sef yr eglwys. Fe ddeithim i yn weinidog i'r eglwys, yn ôl yr oruchwyliaeth a roddodd Duw i mi, mwyn chi, i gyhoeddi gair Duw yn ei gyflawnder, sef y dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd ac ers cenedlaethau, ond sydd yn awr wedi ei amlygu i'w saint. Ewellysiodd Duw hysbysu iddynt hwy, beth yw cyfoeth gogoniant y dirgelwch hwn, ymhlith y cenhedloedd. Dyma'r dirgelwch, Crist ynoch wy, gobaith y gogoniant. Ei gyhoeddi ef yr ydym ni gan rybuddio pawb a dysgu pawb ym mhob doethineb mwyn cyflwyno pob un yn gyflawn yng Nghrist. I'r diben hwn yr wyf yn llafurio ac yn ymdrechu trwy ei nerth ef, y nerth sy'n gweithredu'n rymus yno fi. Wel nawr te, wrth sôn am efengil Crist, mae'r apostol nawr yn dysgu, yn cadarnhau yr eglwys yng Ngholose, Cristnogion newydd wrth gwrs, ac maen nhw wynebu peryglon, maen nhw newydd yn y ffydd,
Mae yna gai athrawon, mae yna berygl a temptasiwn i droi nôl wrth gwrs, ac mae yn cyflwyno yr efengyl iddyn nhw, yn atgoffa nhw, efengyl Crist yw e. Dyma sydd wedi dod â nhw i gymod â Duw. Maen nhw wedi dod nawr yn ffrindiau, i gymod, reconciliation, cymod gyda Duw. O fod yn ddiarth, yn ddieithriad, yn elynion, yn llawn gweithredoedd drwg, i fod yn blant Duw. Yn agos felly, ac yn etifeddion yn nef. Ac wrth wneud hynny nawr, mae Paul yn sôn am ei fraint o fod yn weinidog yr efengyl. Mae wedi dweud hynny'n barod, a mae'n dweud rhagor am hynny yn y paragraff yma. Ac mae'n llawenhau yn hyn, mae'n llawenhau ynddo fe, y cystuddiau a'r dioddefiadau y mae yn ei profi nhw. Wrth gyflwyno gwirionedd gwefreiddiol sydd wedi bod yn guddiedig i bob pwrpas ers cenedlaethau ac ers oesoedd. Sef bod yr efengyl i'r holl fyd. Bod yr efengyl i bawb. Nid i un genedl yn unig, yr Iddew a'r cenedl ddyn, yr Iddew a'r Groegwr. Ac mae nawr yn cael gweini yr efengyl i'r cenhedloedd. Dyna ei fraint i fod yn fel waiter, yn cyflwyno, yn gweini efengyl Duw i'r cenhedloedd. Ac fel yna mae'r arglwydd wedi ei alw fe, ac mae yn ei ddefnyddio fe. Felly dau beth, gobeithio'n syml nawr, y dioddefiadau a'r dirgelwch. Dau beth sydd yn yr adnodau hyn, dau beth newn ni dynnu sylw atyn nhw heno, y dioddefiadau a'r dirgelwch. Mae'r apostol Paul yn weinidog ers ei alwad gan Iesu Grist. Ar y ffordd i Damascus, nath yr arglwydd ymddangos iddo fe, ac wedyn yn Damascus, trwy Ananias, chi'n cofio, dath neges o beth oedd yr arglwydd eisiau iddo fe wneud. Oedd e'n cael ei gonsgripto nawr gan yr arglwydd Iesu i waith ei deyrnas, ei ymerodraeth A dyma rhan o'i alwadau. So Actau 9:16, a mae'r arglwydd yn siarad ag Ananias nawr. Ac Ananias yn dweud, arglwydd, wyt ti'n gwybod am hwn? Fel byddai'r arglwydd ddim yn gwybod, ond fe. Wyt ti'n gwybod pwy yw e? Public enemy number 1 yw hwn, i ni. Dos di, meddai yr arglwydd, llester dewis i mi yw hwn, mae'n llaw i arno fe. Mae nawr yn perthyn i fi ac i'n waith i. A dyma beth mae'n mynd i wneud, i ddwyn fy enw ger bron y cenhedloedd a'i brenhinoedd a cher bron plant Israel. A dyma ni, dangosa fi iddo faint sydd rhaid iddo i ddioddef dros fy enw i. Felly, chi'n gweld nawr, mae'r dioddef yn rhan o'r alwad. Reit ar y dechrau. Oedd e'n cael y fraint o berthyn i deyrnas Iesu Grist, oedd e'n cael y fraint o fod yn apostol Iesu Grist, ac oedd e'n cael braint o dorri tir newydd i fynd ar efengyl i'r cenhedloedd, ac oedd e'n cael y fraint wedyn o ddioddau dros enw yr arglwydd. Mae'n rhan o'r alwad. Dyna chi elfennau yr alwad mae wedi ei gael neu chael. Ac wrth gwrs, mae hyn wedi dod yn wir yn hanes yr apostol Paul. Y droion mae'n dod yn wir, y ffordd mae'n dioddau. Ac chi'n cofio, falle, yn yr ail lythyr at y Corinthiaid, pan mae'n sgrifennu am y ffug apostolion, a fe yn un o wir apostolion yr arglwydd, a mae'n rhestru y pethau mae wedi dioddau. Mae yna restr ohonyn nhw. Ond wrth gwrs, oedd hwnna'n rhan, doedd e ddim yn sioc, doedd e ddim yn annisgwyl, doedd e ddim bod yr arglwydd yn anheg, oedd e'n rhan o'r alwad o'r dechrau. O'r dechrau. Ac yn y carchar nawr, yn Rhufain,
mae e'n sgrifennu, a dyw e ddim yn drist o achos hyn, yn hytrach, mae e'n llawenhau. A chi'n darllen y llythyr at y Philippiaid, chi'n darllen y llythyr yma, mae e'n llawn llawenydd. Mae'r apostol yn llawn o lawenydd yr arglwydd. Wnaethon ni ddarllen nawr ym mhennod 3 o'r Philippiaid, llawenhewch yn yr arglwydd. A mae'n gweud eto yn diwedd, llawenhewch yn yr arglwydd. Mi ddweda fe eto, llawenhewch bob amser. Mae'n llawn llawenydd yn hyn. Nid bod e'n rhyw fath o masochist, bod e'n licio dioddef, bod e'n licio poen, nid na beth yw e o gwbl, wrth gwrs. Ond mae'n gwybod pam mae e'n dioddef, mae'n gwybod beth yw arwydd o cad hyn, ac mae hynny'n dod â llawenydd mawr iddo fe. Gweitha y dioddefiadau a'r effaith maen nhw wedi cael arno fe'n gorfforol, wrth gwrs. Ond gweitha hynny, mae yna lawenydd yn perthyn iddo fe. Yn gyntaf, dyw e ddim yn dioddef am ddrygioni. Na'r peth cyntaf. Mae y Pedr yn nodi hyn yn diwennu lythyr cyntaf, diolch Geraint. Ni ddylai neb ohonoch ddioddef fel llofrydd, neu leidyr, neu ddrwg gweithredwr, neu dyn busneslyd, medler, ond os bydd i rywun ddioddef fel Cristion, ni ddylai gywilyddio, ond gogoneddu Duw trwy'r enw hwn. Mae Pedr yn rhoi, mae'n sgrifennu wrth gwrs at Gristnogion sy'n debyg o mynd i wynebu mwy o erledigaeth. A mae'n ei paratoi nhw ar ei gyfer. A nawr mae'n gweud, cofiwch nawr, mae'n dibynnu pam i chi'n dioddef. Os ych chi'n cael eich gwrthwynebu am eich drygioni chi, mae hwnna'n beth arall. Bydwch a disgwyl bod hwnna'n rhywbeth arbennig. Ond fel Cristion, am eich cysylltiad a Iesu Grist, a dim byd arall wedyn sy'n eisiau cywilyddio, ond gogoneddu Duw. Wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu yn mynd ymhellach pan mae'n trafod hyn yn y gwynfydau. Mathew 5, gwyn ei byd, y rhai a'r ludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlyd, ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. A dyma fe, llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd, a beth sydd ddim fyna ydy fel hyn yr erlidiwyd y proffwydi a fi o'ch blaen chi. Y rhai oedd yn ffyddlon, wrth gwrs, i air yr arglwydd. Y rhai oedd yn bodlon cyflwyno gair Duw i'r bobl yn ffyddlon, gawson nhw eu herlyd, a'i gwrthwynebu, a'i lladd. Ac gallwn ni, a mae'n mynd i ddigwydd, a mae'n digwydd eto nawr. Ond, beth mae'r arglwydd yn gweud? Llawenhewch a gorfoleddwch. Does dim cwilydd yn hyn. Does dim embarrassment ynglyn â hyn o gwbl. Llawenhewch a gorfoleddwch. Os ydy hyn oherwydd eich perthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist, a bod chi'n cyhoeddi enw'r arglwydd Iesu, llawenhewch a gorfoleddwch, a mae'ch gwobr chi yn fawr yn y nefoedd. Falle gewch chi wawd ar y ddaear, falle gewch chi wrthwynebiad ar y ddaear, ond mawr fydd eich gwobr chi yn y nefoedd. Cadwch y persbectif nefol mewn golwg. Ac i ni'n gweld yn digwydd wedyn yn Actau, pennod 5, yr apostolion nawr, aethant hwythau ymaith oedd y Sanhedrin yn llawen. Am iddynt gael eu cyfrif yn deilwng i dderbyn amharch mwyn yr enw. Chi'n gweld yn digwydd? Chi'n gweld ar waith fyna nawr? Mae yna ryw lawenydd yn perthyn iddyn nhw, achos bod nhw wedi derbyn amharch. Gawson nhw'i roi yn y ddalfa, wrth gwrs. A'r angel yn dod â nhw mas o'r ddalfa, ac wedyn i rybuddio, ac wedyn i fflangellu gan yr awdurdodau. Dyna sydd wedi digwydd nawr, maen nhw wedi cael eu fflangellu i wipo. Mwy na thebyg, falle'r 39 llach na. Ond mae yna ryw lawenydd
bod nhw yn gwneud hyn oherwydd eu perthynas, eu cysylltiad fel gweision ac apostolion yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r apostol, wrth gwrs, yn profi cymdeithas a'r apostolion fyna, cymdeithas ei ddioddeddiadau ef. Mae'n sôn amdano fe, gawson ni fe yn y darlleniad. Ond nawr te, mae'n amadrodd arall fan hyn yn dos e. Yr wyf yn llawen yn fy nioddeddiadau drosoch ac yn cwblhau yn fy nghawd yr hyn sy'n ôl o gystuddiau Crist. Nawr mae hwnna'n ymadrodd ryfedd ar yr olwg gyntaf, beth mae hwnna'n feddwl. Dwi yn gorffen beth sydd ar ôl, beth sydd ddim wedi cael ei roi o ran dioddeddiadau a cystuddiau Crist. Mae'n bwysig bod ni'n deall hwn yn iawn, beth mae yn feddwl, a beth dyw e ddim yn ei feddwl. Dyw e ddim yn sôn am ddioddefaint Crist fel aberth iawnol ar y groes. Dyw e ddim byd i wneud â hynny. Mae'n bwysig bod ni'n glir nawr. I ni'n dod i gofio heno yr aberth iawnol dros ein pechodau ni. Mae'r gwaith, mae'r aberth, mae'r dioddefaint yna wedi gorffen. Wedi gorffen. Finished. Gorffennwyd. Un waith am beth oedd ddigon i wisgo'r goron ddraen. Un waith am beth oedd ddigon i ddioddau'r bicell fain. Un aberth fawr yn sylwedd yr holl gysgodau gyd. Un Iesu croeshoeledig yn feddyg i'r holl fyd. Un waith. Mae hwnna wedi y gorffen. A beth bynnag, allen ni fyth cael rhan yn yr aberth yna, ac yn y taliad yna o dalu dros ein pechodau ni. Allen ni ddim. Di ni ddim yn gymwys, wrth gwrs, achos ni sy'n llawn pechod. A dros ein pechodau ni, mae'r arglwydd wedi dioddau ac wedi marw ac wedi talu iawn. Oedd rhaid cael offrwm glân, di-fai a di-nan. A mae wedi digwydd. A mae e wedi bodloni holl ofynion cyfraith Duw. Popeth. Beth i ni di methu, mae'r arglwydd wedi ei gyflawni. Holl ofynion cyfiawnder Duw, mae e wedi ei bodloni ni. Mae holl ddigofaint Duw ar bechod ei bobl wedi cael ei dywallt ar yr arglwydd Iesu Grist. Y cwbl. Nawr, os ych chi wedi arllwys popeth mas, does dim ar ôl. Does dim ar ôl iddo mas eto. Os sleid fi fan hyn, na fe. Gallwch chi ddim arllwys dim o lester gwag. Felly, heno nawr, yn Iesu Grist, does dim digofaint i ddod arno ni. Mae'r cwbl wedi cael ei arllwys ar yr arglwydd Iesu. Pob dropyn am bechodau ei bobl. Mae hwnna'n hyfryd, yn dyw e. Mae hwnna'n wefreiddiol. Di ni ddim dan ddigofaint Duw, unwaith i ni yn Iesu Grist. Mae wedi paso heibio, mae wedi cael ei roi arno fe. Mae hwnna i gyd wedi cael ei wneud ac wedi cael ei orffen. Ac mae wedi bodloni holl ofynion Duw. Iawn. Ond dyw'r gelyn ddim yn fodlon. Dyw'r diafol a'i li ddim yn fodlon. Dyw'r gelyn ddim wedi gorffen erlyd Iesu Grist. Ac erlyd Duw, wrth gwrs. Mae'r gelyn yn dal i'w gysau a chasineb sydd ddim yn gallu cael ei fodloni. Mae'n awyddus i ychwanegu at y cystuddiau. Mae'r gelyn, dyw e ddim yn fodlon, chi'n gweld? Mae e wedi cael ei goncro, mater o amser yw e, ond mae ffyrnigrwydd e'n parhau yn erbyn Iesu Grist, ac felly yn erbyn ei eglwys ac yn erbyn ei bobl. A beth sy'n digwydd nawr, dyw'r arglwydd Iesu ddim ar y ddaear yn gorfforol nawr,
Felly mae'r saethau sy'n cael ei saethu ato fe yn dod ar ei gorffau, yn dod ar ei bobl yn y byd nawr, sef ar yr eglwys Gristnogol, ar y Cristion wrth gwrs. A maen nhw'n cael ei anelu nawr at Iesu Grist, ond ato ni maen nhw'n dod. Ac yn yr ystyr yma, dyma'r ystyr bod gwir gredinwyr yn cyflawni beth sydd ar ôl o gystuddiau Crist. Dyw'r gelyn ddim wedi gorffen erlyd Iesu Grist, a peri poenau. Iddo fe, trwy beri poenau, yw bobl ef. Felly, dyma gallwn ni ddisgwyl. Oedd e'n rhan o alwad yr apostol. Mae'n rhan o alwad pob Cristion. Os y'n ni'n dod at yr arglwydd Iesu, os y'n ni'n uniaethu a fe, y'n ni'n cael bedydd, os Duw a'i mynd, disil nesaf. A mae'r sawl sy'n cael ei fedyddio yn uniaethu, identify, gyda yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hymddiriadaeth ni, mae'n ffydd ni'n llwyr yn Iesu Grist. Achos bod yn gyntaf wedi uniaethu gyda ni wrth ddod yn gnawd ac wrth gymryd ein pechod ni arno fe hunan ar y groes. Mae wedi uniaethu a ni trwy ras a trwy ffydd yn uniaethu'n hunan ag Ond wrth gwrs, os yw hynny'n digwydd, mae'r saethau o'r gelyn yn mynd i ddod arnom ni. Ac gallai ddod o'r tu fas fel petai, neu o'r tu fewn. I'r apostolion, oedd llawer iawn o'r erlyd ar y dechrau o'r Iddewon, wrth gwrs. Ac wedyn hefyd o'r cenhedloedd yn dilyn hynny. A dyma chi eiriau'r apostol Paul yn ei ail lythyr a Timotheus, yn wir ei herlyd a gaiff pawb sydd yn ceisio byw bywyd diwiol yng Nghrist Iesu. Dyna gallwch chi ddisgwyl. A fi gyda chi, gallwch chi ddisgwyl erlyd o ryw fath neu gilydd am fyw bywyd diwiol. Dew ganolog. Beth o'n i'n sôn am bore yma? Coram Deo. Os i ni'n neud yn siŵr bod Dew yn y canol, mi fydd na ryw fesur mewn ryw ffordd neu gilydd o erlyd. Beth welon ni gyda'r arglwydd Iesu te? Beth oedd yr erlyd gyda'r arglwydd Iesu? Beth oedd ei elynion yn ei wneud? Wel, o'n nhw'n ei faglu fe. Chi'n cofio cwestiynau anodd, cwestiynau pryfoclyd. Beth wyt ti'n dweud am hyn? Yn trio ei ddal a'i faglu fe ar air. Siarad yn ei erbyn Siarad yn ei erbyn yn blaen. Nid yw y gŵr yma o Dduw. Gallai ddim bod o Dduw. Mae wedi gwella rhywun ar y saboth. Siarad yn ei erbyn Ceisio ei labyddio fe. Wedyn bryd arall, taflu cerrig, wrth gwrs, codi cerrig yw ladd Cynllwynio yw ladd ac wedyn ei ladd. Ac wrth gwrs, dyma sydd yn digwydd. Dyma yr range, yr ystod o erledigaeth gall ddigwydd, a sydd yn digwydd. O baglu, gyda geiriau, cwestiynau, pryfoclyd ac yn y blaen, rhyw fath o wawd, rhyw fath o siarad yn erbyn, lladd. Na fe, na'r ystod, a mae'n digwydd. Mae'n digwydd, wrth gwrs, yn y byd heddi. Ac o ble mae'n mynd i ddod te? Gallai ddod o unrhyw gyfeiriad. Gallai ddod o'n teulu ni, medda'r arglwydd Iesu. Gelyn i ddyn bydd ei deulu ei hun. A mae'n dyfynnu fyna, wrth gwrs, yn cyfeirio at yr Hen Testament mae fyna. Tad yng nghyfraith yn erbyn mab. Chi'n cofio'r darn yna gan yr arglwydd Iesu. Mi all e godi oddi mewn i deulu. Mi all e godi yn y gweithle. Mi all e godi yn y gymdogaeth. Mi all e godi o fewn eglwys. Mi all e godi o fewn enwad. Mae'n gallu dod o unrhyw gyfeiriad. Mae'n gallu dod wrth bregethu. Falle bod rhain o'ch chi'n gwybod yn wythnos yma, mae'r gŵr yma
Clive Johnson wedi cael ei chargio, ac bydd record troseddol gyda fe nawr, gweinidog bedyddwyr, wedi ymddeol fel gweinidog bugeiliol nawr, ond yn pregethu yn Gogledd Iwerddon, ar ffin y zon yma sydd gyda nhw o gwmpas clinic erthylu, chi'n gwybod? Ac yn pregethu, heb sôn gyda llaw am erthyliad o gwbl. Pregethu Ioan 3:16. Canisfellu y carodd Duw y byd. Dyna'r testyn, yn pregethu ar bnawn dydd Sul gyda grŵp, ac mae wedi cael ei arestio, mae wedi cael ei chargio, mae'n debyg o wynebu dirwy ac criminal record am hynny. Gyda llaw, mae'n 78 o ran ei oedran, 78 yw ei oed e. Ac mae mwyafrif eglwys Iesu Grist ar y ddaear, y mwyafrif heddi yn cael ei herlyd. Os i ni ddim, i ni yn y lleiafrif yn y byd ar hyn o bryd, yn cael ei herlyd yn ddrwg ac yn chwyrn llawer hefyd. Ond mae meddwl dioddau yn enw ei brynwr yn dod â llawenydd i'r apostol Paul. Achos mae e'n dioddau yn enw yr arglwydd Iesu. Mae'n dioddau yn enw ei arglwydd a'i brynwr. Chi'n cofio beth wedodd Paul am yr arglwydd Iesu? Yr hwn am carodd i, yn bersonol, hwn am carodd i, ac a'i rhoes ei hun i farw drosodd fi. Dyna fe. Mae wedi rhoi ei hunan drosodd fi, ac mae, os wy'n wynebu rhywbeth yn ei enw fe, yr un sydd wedi mhrynu fi trwy ddioddefaint y groes, wel, mae hynny'n ffraint. Mae hynny hyd yn oed yn dod â llawenydd. Hefyd, mae'n dioddau mwyn y cenhedloedd sydd yn dod i gredu. Sylwch chi ar beth mae'r apostol yn dweud. Rwyf yn awr yn llawen yn fy nioddefiadau drosoch chi, y Colosiaid. Wel, dwi ddim wedi dioddau yn uniongyrchol dros y Colosiaid, ond am ei waith fel apostol i'r cenhedloedd. Dyna pam mae e'n dioddau, dyna pam nawr mae e yn y carchar yn Rhufain. Mwyn cyflawni ei alwad fel apostol i'r cenhedloedd, mae wedi dioddau llawer. Chi'n cofio, falle bydd rhain o'ch chi'n cofio yn llyfr yr Actau, pan mae'r apostol yn Jerusalem, a mae'n anerch y dyrfa yn Jerusalem, a mae'n dweud i brofiad sut oedd e yn erlyd yr eglwys, a wedyn bod Iesu Grist wedi dod a wedi cyfarfod ag e ar y ffordd i Damascus, ac wedyn wedi ei alw fe i fynd at y cenhedloedd. Cofio? Ac o'n wedi gwrando yn deudi arno fe nes bod e'n gweud hyn. Ond pan nath e sôn am fynd at y cenhedloedd, dyma'r ymateb. Actau 22, adnod 22. Roeddent wedi gwrando arno hyd at y gair hwn, ond yna dechreuasant weiddi, ymaith ag ef oddi ar y ddaear. Y mae'n warth fod y fath ddyn yn cael byw. Dyna fe. Mae wedi sôn am y cenhedloedd nawr. Mae wedi sôn am y rhai oedd yr Iddewon yn ystyried fel cwn. Second class. Nhw oedd bobl Dduw, nhw oedd yr etholedigion, nhw oedd y genedl fawr, a nawr mae'n sôn am fynd ar efengil, a neges ar efengil, neges y Meseia i'r holl fyd. Ond, wrth gwrs, mae'n gweld pobl yn dod at Iesu Grist. Mae'n gweld pobl, dyma'i alwad e, i ddod â nhw o dywyllwch i oleuni o feddiant Satan at Dduw. A mae'n gweld yn digwydd. Mae'n gweld yn digwydd. Mae'r apostolion yn gweld hyn yn digwydd o flaen eu llyged nhw. Maen nhw'n dod yn gyd etifeddion ar saint. Saint yr Hen Testament. Maen nhw'r un peth, maen nhw'n blant i Dduw. Mae'r cyfamod grasol yn perthyn iddyn nhw. Maen nhw'n blant yn ef trwy
yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n dod â llawenydd mawr iddo fe. Ac mae'n dioddau felly, mwyn nhw sy'n dod mewn i deyrnas Dduw. Maen nhw'n dod yn blant i Dduw. Ac felly mae'n dioddau mwyn corff Crist, medda fe. Yn cwblhau yn fy nghnhawd i, yr un sy'n ôl o gysuddiau Crist, mwyn ei gorff ef, sef yr eglwys. Maen nhw'n cael ei ychwanegu at y corff. Mae'r corff yn tyfu, mae'r corff yn cynyddu. Ac oherwydd hynny, mae yn llawenhau. Bod hynny yn golygu cystuddiau. Bod hynny'n golygu poenau a dioddefiadau i'r apostol Paul. Felly mae wedi dod yn weinidog yr Efengyl bydd y cenhedloedd. Ac mae'n wneud hynny nawr trwy gyflwyno gair Duw yn ei gyflawnder iddyn nhw. Mae'n cyflwyno iddyn nhw holl gyngor Duw. Mae'n dweud mewn man arall yn dweud wrth siarad â heniriaid Ephesus. So, oedd e'n stiward yr Efengyl iddyn nhw trwy apwyntiad dwyfol. Duw wedi apwyntio fe i fod yn stiward yr Efengyl i'r cenhedloedd. Fe, nid y gai athrawon, nid y rhai oedd yn sôn am ryw gyflawnder arall trwy ffyrdd arall, ond yr un oedd yn sôn am gyflawnder Iesu Grist. A fe yw'r un nawr, gyda'r apostolion eraill, wrth gwrs, yn eu meysydd nhw, sydd yn gweini trysorau ysbrydol Duw. Dyna beth yw gwaith yr Efengyl, cyflwyno trysorau ysbrydol Duw a dirgelion Duw. Dirgelion Duw. 1 Corinthiaid 4, bydded i bob un ein cyfri ni, yr apostolion, fel gweision Crist a gorychwylwyr dirgelion Duw. Ac wrth gwrs, beth mae'n pregethu? Cyflawnder Iesu Grist. Dyna'i neges, ni wedi clywed amdano fe'n barod. Pen y greadigaeth. Pen y greadigaeth newydd. Sianel bywyd Duw a bendithion Duw. Dyma fe, bendithion yn ef, maen nhw'n cael eu sianelu trwy yr arglwydd Iesu Grist. Y Duw ddyn, y gwas dioddefus, yr oen a fi farw ac sydd eto'n fyw, y brenin buddigoliaethus, yr arch o ffeiriad, y pen campwr, tywysog hedd, y bugail da, y priod, a gallech chi fy ymlaen. Mae popeth yn yr arglwydd Iesu Grist. A ei waith a gwaith ei weision wrth gwrs yw ei gyhoeddi fe yn ei holl gyflawnder gogoneddus i bawb. Dyma'r pwynt nawr, i bawb. Beth bynnag ei hil, ei cenedl, ei safle cymdeithasol, ei cefndir i bawb. Ac mae hwn yn arwain at yr ail beth nesaf yn llai yn fyrrach, y dirgelwch. A beth yw'r dirgelwch felly? Y dirgelwch a fi'n guddiedig, medda fe, ers oesoedd ac ers cenedlaethau, ond sydd yn awr wedi ei amlygu yw saint. Nid cyfrinach i gwmni select. Nawr dyna oedd rhai o'r grwpiau eraill yn ei ddysgu. A dyna y tueddiad gan rai i ddysgu, ond mae yna rhyw gyfrinach. Os ych chi'n gallu cyrraedd at y gyfrinach yma, fel y gnosticiaid, y wybodaeth gyfrin yma, chi wedi cyrraedd y dosbarth cynta. Chi'n y first class wedyn ni, a dim ond i rai yma hwn, i'r rhai dethol select i gyrraedd fan hyn. Nid dyna beth mae'n golygu o gwbl. Rhyw wybodaeth exclusif i ambell un, rhyw glub exclusif. Nage. Gwirionedd bydde wedi aros ynghyd, oni bai bod Duw wedi ei ddatguddio yma. Dyna beth yw dirgelwch fan hyn. Bydde fe'n dirgelwch i ni, ond bod Duw wedi ei ddatguddio fe. Ac mae'n cael ei ddatguddio yn ei ystyr lawnaf,
pan mae'r gwirionedd yma'n dod yn reality mewn hanes. So gyda'r dirgelwch yma, oedd e'n rhan o gynllun Duw eriod. Oedd e'n cael ei broffwydo amdano yn yr Hen Testament, ond nawr, yn y Testament Newydd, mae e'n dod yn reality. Dyna fe. Beth yw e? Bod yr efengil i'r cenhedloedd, bod yr efengil i'r holl fyd. Wrth gwrs, dyna'r dirgelwch. Ac Genesis 22 yn dahad i y bendithyr holl genhedloedd y ddeiar. Mae fyna. Wedi gweud o'r blaen, yn yr Hen Testament. O achos gwrando honot ar fy llais i. Ac Zecharia wedyn, ni'n credu y Meseia, y brenin sy'n dod yn ostyngedig, chi'n cofio, yn Zecharia 9, bydd yn siarad heddwch a'r cenhedloedd. Bydd ei lywodraeth o fôr i fôr, o'r Eufrates hyd derfynau'r ddeiar. Dyna fe, mae'r broffwydoliaeth yna. Oedd y wybodaeth yna, ond oedd e ddim wedi ei gyflawni nes dyfodiad yr arglwydd Iesu a chyfnod yr efengil. Ac wedyn mae'r arglwydd yn rhoi comisiwn, wrth gwrs, i'w apostolion i fynd i'r holl fyd, i bob cenedl dang yr hael. Mae cyfoeth mawr i ogoniant y dirgelwch yma. Beth yw e? Crist ynoch wi. Crist ynoch wi. A Crist ynoch chi y cenhedloedd. Nid dim ond ynddoch chi yr Iddew. Crist ynoch chi gobaith y gogoniant. Chi, bechaduriaid y ddeiar. Chi, plant adda. Chi y cenhedloedd. Ie, Crist ynoch chi nawr. Crist, yr arglwydd byw. Mab Duw, cyfryngwr y cyfamod. Crist ynoch chi. Crist ynoch chi. Gobaith gogoniant. Beth bynnag eich cefndir, beth bynnag eich gorffennol. Bo chi'n ddiarth, meddai Paul mewn man arall, i'r gyfraith, i'r cyfamodau, i'r proffwydoliaethau, i'r salmau. Oedd hwnna ddim yn rhan o'i cefndir nhw. Ond dim ots. Crist ynoch chi, i chi'n gyflawn fel plant Duw. Mor gyflawn ag unrhyw iddew sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, mae teyrnas Dduw i chi, i ni, i'r cenhedloedd yn Iesu Grist. Does dim angen dod trwy Israel yn yr Hen Testament, wrth gwrs. Oedd pobl yn dod i berthyn i Israel ac yn dod i mewn i deyrnas Dduw. Ond yn dod yn broselitiaid trwy ddod at Israel. Ond dim nawr. Na. Mae yna ffordd uniongyrchol nawr. Mae yna bypass nawr sy'n eisiau dod trwy Israel i ni'n dod yn uniongyrchol trwy ffydd bersonol yn yr arglwydd Iesu. Mae sleid ynglyn â bypass. Mae'r pentre, os chi'n gallu gweld mae'r pentre fyna, gan lle mynd trwy'r pentre, chi'n mynd rownd. Mae'n syml iawn. Bypass. Does dim rhaid i ni ddod yn Iddewon, i ddod yn blant i Dduw. Na, i ni'n mynd yn syth trwy yr arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag ein cefndir. A mae hwnna'n bwysig i ni heddi i ddeall. Mae'n bwysig i ni ddeall nawr wrth i ni geisio efengylu. Mae'n anodd yn ein dyddiau ni. Mae'n anodd o ran bod pobl yn ddiarth i'r efengil. Maen nhw'n ddiarth i'r eglwys. Maen nhw'n ddiarth i'r capel. A mae rhaid i ni ddeall, mae'n mynd i fod yn anodd. A mae yn anodd wrth iddyn nhw ymateb. Dwi ddim yn rwydd i bobl i ddod mewn hyd yn oed. Ac i ddod i blethu mewn. Mae yna waith gyda ni wneud hefyd o estyn atyn nhw. Beth bynnag ei cefndir. Beth bynnag ei magwraeth. Beth bynnag sydd wedi digwydd o'r blaen yn ei bywyd nhw. Achos dyn nhw ddim i gyd yn mynd i ddod o'r bybl crefyddol. Dyn nhw ddim. Chydig o'r rheini sydd ar ôl nawr, a mae gyda ni gymaint o waith i gyrraedd pobl sydd â chefndir hollol wahanol. Fel y plant i ni yn
yn eu cyfarch nhw yn yr ysgolion, beth yw eu cefndir nhw? Wel, does dim cefndir o ran yr Efengyl, does dim cefndir. I ni yn cael y fraint o roi Beibl iddyn nhw, a gwersi o'r Beibl, mae David yn paratoi, ac i ni'n trial creu rhyw fath o gefndir a pont. Ond mae'r Efengyl iddyn nhw. Mae'r arglwydd Iesu iddyn nhw. Crist ynddyn nhw, pobl fel yna. A mae'n bwysig bod ni'n deall hynny. Mae'n bwysig bod ni eisiau gweld hynny. Mae'n bwysig bod ni wir eisiau gweld hynny. Dyw e ddim yn rhwydd. Gyda diwylliant gwahanol, mae'n gallu bod yn anodd iawn. Ond Crist ynddyn nhw, gobaith y gogoniant. Ac wrth gwrs, o ran gobaith y gogoniant, mae'n wirionedd bendigedig. Na i orffen gyda hwn. Mae'n golygu dau beth, bod ni'n cael bod yn y gogoniant, yn y nef a'r ddeiar newydd, a bod ni'n cael bod mewn stad o gogoniant, yn debyg iddo fe, heb frycheuyn na chrychni arnam ni, yn lan fel y goleuni. Ac wrth gwrs, y prawf, y gobaith, y sicrwydd o hyn nawr i ni, yw bod ni wedi derbyn yr ysbryd glân. A mae'r ysbryd glân wedi cael ei roi fel sêl ein hetifeddiaeth, fel garanti, fel blaen dal o'n hetifeddiaeth yn y nef. Mae hwnna mor bwysig. Mae'r arglwydd wedi rhoi ac wedi addo yr ysbryd glân. Yr ysbryd sydd yn ein harwain ni at Iesu Grist. Yr ysbryd sydd yn argyhoeddi ni o bechod. Yr ysbryd sy'n ein harwain ni i gadw gorchmynion yr arglwydd. Dyma fe yr ysbryd sydd yn dweud wrth yn hysbryd ni ein bod ni'n blant i Dduw. A dyma'r adnod i orffen o Effesiaid, a chithau wedi chi glywed gair y gwirionedd, Efengyl eich iachawdwriaeth, wedi chi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sêl yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân yw y sêl, fe yw'r sil, fe yw hunan yw'r stamp. Yr hwn oedd wedi ei addo. A'r ysbryd hwn yw'r ernes. Garanti fanna yn Saesneg, down payment, ernes o'n hetifeddiaeth. I ni'n cael blas o'r nefoedd nawr. Ni'n cael blas ohono fe nawr. Wrth i gariad Duw cael ei dywallt ar led yn ein calon ni. Wrth i ni gael sicrwydd. Oedd y sêl, y sil yn cael ei ddefnyddio i gadw rhywbeth yn saff, security. I ni'n cael gafel yr arglwydd arno ni trwy'r ysbryd glân yn ôl a ddiwydion y gair. Bod e'n gafael arno ni, ei afael arno ni. Wedyn mae sêl yn dangos perchnogaeth. I bwy mae rhywbeth yn perthyn, ond mae stamp arno, mae sêl bod ni'n eiddo i'r arglwydd a bod e'n eiddo i ni. Mae hwnna mor werthfawr. Mae hwnna'n flaen brawf o'r nefoedd. Ac wedyn ni bod e'n brawf o ddilysrwydd, wrth gwrs, bod rhywbeth yn genuine, bod hallmark arno fe. A'r ysbryd sy'n gweithio ffrwythau yno ni. Ac mae'r ffrwythau yn dangos y dilysrwydd ein bod ni wir yn blant i Dduw. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air yn y darn yma heno. Y dioddefiadau ac wedyn y dirgelwch. Ac diolch sydd gyda ni bod yr apostol wedi profi y dioddefiadau yma'n hapus i ddod ar Efengyl i'r cenhedloedd. Ac mae'r Efengyl wedi dod lawr a lawr a lawr a lawr nes bod e'n dod ato ni. I ni'n ddyledwyr, wrth gwrs, i'r apostol Paul. Gadewch i ni i feddwl nawr ac i ddisgwyl, a byddwn ni'n cael gwrthwynebiad. Mae'n gallu digwydd. A does dim byd i gywilyddio na bod yn embarast ohono fe, os mae e am fod yn Gristion, a mewn cysylltiad â'r arglwydd Iesu Grist. Ac diolch am y dirgelwch, a diolch hefyd am y dioddefaint arall, byddwn ni'n cofio amdano fe nawr ar y groes, wrth gwrs. Heb hwnnw, byddai dim byd wedi digwydd o gwbl ar ein cyfer ni.
Amen. Dewn ni at yr emyn nesaf nawr te. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn brwydro i'w gael, pethau'n elw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Mae'n seiliedig yr emyn yma ar y darlleniad gawson ni yn Philippiaid 3. Diolch Arglwydd am dair i ni. Diolch o Arglwydd am drysor yr Efengyl. Diolch am yr Arglwydd Iesu a'r cyflawnder sydd ynddo fe i ni. Ac o Arglwydd i ni'n diolch am beth i ni wedi clywed heno gall, ac mae'n debyg y bydd rhyw fath o gystuddiau wrth i ni ymlynu a byw bywyd diwiol yn y byd. Ond o Arglwydd helpa ni lawenhau wrth feddwl bod hyn mewn perthynas â Iesu Grist, mewn perthynas ag e. Ac os ydy e wrth gyflwyno'r Efengyl i eraill, mae e mwyn corff Crist, mwyn adeiladu ac ymestyn y corff hwnnw. O Arglwydd i ni'n diolch am y persbectif yma ac am y llawenydd yma i ni fod i gael mewn perthynas â thi Arglwydd. Ac i ni yn diolch am y dirgelwch, i ni'n diolch bod yr Efengyl i'r holl fyd o Arglwydd. Diolch bod e wedi'n cyrraedd ni. Diolch bod e wedi cyrraedd yn Clustia ni Arglwydd, a bod e wedi cyrraedd ein calon ni trwy dy ras
trwy waith yr ysbryd glân. Helpa ni nawr o arglwydd i barhau y comisiwn yma, o helpa ni arglwydd, i ni eisiau help, i ni eisiau nerth o arglwydd ac eneiniad yr ysbryd, i fynd ar efengyl i bob creadur, pob math o bobl o arglwydd, sydd yn ein cymdogaeth ni o arglwydd. Mae diwylliant nhw, a'i ffordd o fyw nhw, a'i cefndir nhw yn hollol wahanol. Ac o arglwydd, i ni angen doethineb, i ni angen gras, i ni angen help arglwydd. Ond o arglwydd, diolch bod y dirgelwch ar efengyl, Crist yno chi, iddyn nhw hefyd o arglwydd. Diolch am y rai sy'n dod i gysylltiad â ni yma yn y tabernacl. A dyma'n hiraeth ni arglwydd, gael gweld Crist ynddyn nhw. O, arglwydd bod nhw'n cael gobaith y gogoniant. A diolch am y gobaith hefyd arglwydd. Diolch bod ni'n blant y gobaith, diolch bod ni'n perthyn i ddiw y gobaith, a bod ni'n blant y nef. Arglwydd, derbyn ni nawr a bendithion ni'n mhellach wrth y bwrdd yn enw Iesu Grist. Amen.